Ravguangc ni asei hei neihla bam khwang e. Kamei rui damcloumei zanc, Ruangmei ni, heikumhmei Indian country tuang capital khou, maansei hei chu bamna, neihlamei, zangaymei program sinna bammei hei, Ravguangc ni kazanc kailou kan e. Kumna aniu samei suaimei taimei guay hei, Ravguangc tuang glory, Ravguangc tuang hym sw bam tuang the. Kumna reymei khou Ravguangc ta thuanc ku the. Kaneimei khou program organizer nunc, committee nunc, maruaina, Ruangmei Phuam Delhi, Ruangmei Chamna Phuam Delhi, khou ruina, baihbaihmei, meic guay actively organize sw lung bammei meic guayna ta daina kapu the. Kumna guanglou bammei leader, dignitaries, tumei gaymei, hei tu guang bammei guay kani, nangniw guay ta chakhwang sw e. Nangniw alau thiam thau maansei hei tu guang bammei guayna ta chakhwang sw e. Nangniw khou ramh thay mak sini, latkaeng khat kaneina sini, asei hei sa towlou nimei, kadaw samei, tiilou bammei program committee ta daina kapu tuang the. Kumna ai sa nimei topic hei sa mak khou, baihmei lam asana sharing swlou ni e, duina na. Nagamei hei, Naga kandih lungmei hei, historian akhat, B.B. Ghosh na tawmei pu ruina, 13th century khou Nagamei hei Naga kandih guangloumei twna kamei rui hi pat e. Heikummei sw tiki, mi tei nchumhmei ram mak ge, mi tei lanmei de. Kalam thu, Nagamei ruina Nagamei kandih guangloumei lam hei expert committee, Nagamei expert committee, nine times sitting bam lana, writer azu, research scholar azu, historian azu, expert committee dungc lana, Nagamei kandih khou Nagamei guangloumei hei first AD khou guang the twmei hei expert committee tuang finding the. Kalam thu, B.B. Ghosh tuang saloumei tei lan e twmei kaba thu proof hei reymei khou 150 AD khou Greece-mei, Greek-mei philosopher Claudius Ptolemy tw bammei pu ruina, katuang Geographia tw bammei book khou tei, volume 7, page 8 khou, Naga Logia twna hylou the. Mei tei 150 AD khou. Kaneimei ruina, Naga kandih ti hei nai bam the twna saloumei, Chinamei pilgrim, India khou tingkum ruh bam bu guangna visit swloumei pu ruina, 629 to 645 dak khou India khou bammei lungc khou, Assam ta visit sw pat lana, Naga lungc bammei jaga guay tei, Nagamei lungc bam the twmei tei hylou the. Kumna thu B.B. Ghosh ruina 13 AD khou guang e twmei tei nchumh mak ge. Kumna Nagamei ruina Nagamei kandih guangloumei hei first AD khou guang the twmei tei Nagamei expert team ruina finding tei Naga Ho white paper khou kumna hylou the. Kumna Manipur context khou Nagamei hei first AD guanglou the. Kummei tei thu taimei tabui ganv khou guang, taimei hei Delhi hei dui padik bammei hei, dui thinmei hei 14 AD khou dui thi de twmei. nunc guay rui na report ti the. Kummei ti thu, tai zaeng khou dui padik bammei tei phuimei tei 14th century khou rui phui e tei thu, taimei na suang aniu lungc humei hei, tingkum sing khat phay padeih lungc hu bam the twmei hei, Nagamei nunc guay rui na mei thay thanlou khang. Kaneimei khou, Kukimei rui tabui ganv khou guang bo, tabui ganv khou, kaniw 19th century khou guang e. History khou record swloumei hei, 1820, 1830, 1840, 1850 mi gay khou rana kumna record swlou e. Kukimei guang e. Kum tei thu 19th century khou kaniw guang the. Kum tei thu Kukimei guang mak khou, Nagamei tingkum phay tat chat, ching khat phay tat chat lungc bammei tang mei Kukimei guang tuang e. Nagamei guang rey e, Kukimei guang kham e, tingkum khat kanei, tingkum ruh sui lat ram mak ge. Tingkum ching khat phay tat chat different nai e. Nagamei kandih khou, Nagamei lwmmei hei, first AD khou rui na lwmmei, 19th century, tei tei thu, ching khat phay tat chat lungc tang pu zaeng khou, Kukimei guang e. Hei zaeng khou rui na, Nagamei lungc rey, tingkum maruh sui tang Kukimei guang tuang ram mak ge. Tingsang sikmei tang gap tei guang tuang e twmei tei, mei tuang hei aniu guay thay than bam khang di nai. Akhat rui na clarification tiilou nimei a, Kuki Rebellion twmei ha. Tau thu Kukimei rui na Anglo Kuki War twna kasiam kabam the kaniw. Kuki Rebellion hei tabui cho twmei, Nagamei guay thay than chek ta khang di nai e. Kuki Rebellion twmei hei, Kukimei rui na Britishmei ta ariu sw twna, Kuki Rebellion tw tuang ram mak ge. Kaniw thu Britishmei tei rui swmei za the twna damcna sa bam the. Kaling thu 1917 to 1919 dak khou, Kukimei rui na Nagamei maansei ching hianna swluai e kaniw e. Kaniw ti hei Myanmar tu rui kaw patna British sarkar rui, khatni Manipur Maharaja rui kaw patna, Naga area guay ti hei control sw ta, Manipur Maharaja karana ngam mak, British government karana ngam lana, Kukimei guay ta sian pat lana, kamei hei ching hianna issue swlou the Kukimei ta. Mei tei sin lana, Nagamei kandih khou, maruaina, Ruangmei kandih, Tangkhulmei kandih khou ta lana maansei ching hianna swluai the. Mei tei British government rui suppress sw ta khang, control sw ta khang, kaniw guay ti hei British sarkar rui na karam lana suppress sw the, control sw ta the, ganv kanei mu ta leader, commander nunc tei nim lana Kohima jail khou lou the. Mei tei Kuki Rebellion tw e. Britishmei ta Kukimei rui rih sw tw tuang ram mak ge. Kummei ki Nagamei ta swluai ta bam twna, mei tei tei control sw ta khang, kaniw guay ta thauna nimna, kumna zianlou tamei tei Kuki Rebellion tw e. Hei e Nagamei guay thay than ke nai e. Heikumna Kukimei kuni sa bam tuang e. Kukimei le Nagamei hei reconciliation sw khou tei thu, nang rui khuay reymei Nagamei ching hianna budau luai reymei twn tei, aniu khuay ning the, Ravguangc ni maansei hu kanei na pi tei, nang confess sw rey o. Mei tei accept sw khang nang prepare sw o, twna maansei tei sa bam tuang e. Heikumna mei tei kaniw rui na khuay pi twn tei khuay the twna sa ti lo. Aniu reconcile sw nuh tuang future khou Kukimei le Nagamei peaceful coexistence swna lungc dat nuhmei tuang sa tei, kaniw tuang sa makmei guay tei kaniw acknowledge sw khang, accept sw khang lat sa bam tuang e. Kaneimei point rui na, aniu hei Nagamei kandih khou guanglou tuang ding e twmei nang accept swmei tei. national movement ta swmei khang, weaken sw khang, Government of India rui aniu ta piu ding e twmei nang accept sw dai. Point kanei kathumh hei nang accept swmei ganv khou, Nagamei pa thu rui ni tat tuan ta ma namei Kukimei against khou, Nagamei rui ni prepare swna mi tuan aniu suai the twmei ti sa puni. Heikumna Ravguangc khou maansei u khou, heikumna reality khou genuinely kumna nang khuay tei accept sw puni, aniu reconciliation taanv tei puni e. Ravguangc khou maansei u khou, heikumna aniu peaceful coexistence ni lungc dat e twmei kumna khou bam tuang e. Gay the, mei lam khat the. Kaneimei point khou, Manipur khou namdaw reymei, Imphal Valley khou namdaw reymei Ruangmei the. Ruangmei hei migration guangmei hei South West China khou ruina mathang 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 guang lana, South Manipur khou ruina makhel na the. Mei nangmei khou tei Ruangmei asa thu Lushai Hill twna kaw bammei khou tei bam lu the. Asa khou kumna mei kaimei tu makhel tu mak the. Makhel tu rui kumna lungc han kei dat bi ganv khou, Kaubru ching khou kailung dat bi ganv khou, Imphal area hei dui dai bam di, Imphal Valley hei dui padik bam di. Mei ganv khou tei Ruangmei nunc hei Imphal tuang foothill guay khou ta chingdum chingdum nai bammei guay khou tei kaiswlou ta na ta bam tuang the. Kaubru ching khou lungmei ganv khou, mei foothill guay tei lau ta na ta bam khou tei dui thip reymei jaga tei Ruangmei pu rui how e. Mei tei Kangla ta bammei twn tei, dui hui keymei twn tei, mei khou mei lungc nuh puni ni twna aniu tuang customary riak thei lana, guak ku pung phungc guang lana, kapai za ru lana, mei Kangla twn tei kalung na guay tu mak ge. Mei nung khou masi mana na, kachin ni, karey ni, kabui ni, kalung na guay tei khun zau lana, kading bam tina, namdaw nu the twna, mei Kangla khou tei Ruangmei nunc first settler, Manipur khou, Valley khou first settler hei Ruangmei the. Heikumna, heikum ti biang rui Taiguang ruina Moirang khou, Manipur first kingdom hei Moirang de. Imphal khou kadai nang ni pi ganv khou, Ruangmei nang first settler ruina, zang ru pungbu na sini lungclou o. Kumna mei nangniw lungclou pi twn tei aniu konung sw ni e twna sana, Ruangmei ruina zang ru pungbu lungclou rey e, guak konung siam ni ta. Kalam thu, kalam thu, lungclou reymei nunc ruina heikumna swloumei tu ruina, napthui mithui, ravgay ringgay kha nge, nangniw thu lungc reymei nunc thina lungclou o, na lungcmei tuang e. Kumna zang ru pungbu tangmei ganv khou Ruangmei tei Langthabal ta tu tei shift sw dat lana, guak konung tei kumna sw kan tuang de. Heikumna, hei pari hei heikumna tingkum ringu hu khou thu, Taimei nunc ruina, Ruangmei nunc ta latsi sa rio, simei tuang ta nuh mak e Ruangmei ta. Kaniw rui first settler e. Kaniw ta aniu sw khwang sw ni na e twmei hei, kaniw guay, leader nunc guay, leikai leikai khou kauna lungc guang e. Heikumna, tau tu Taimei ni thay mak bam the kum tina, neih khat hei, Chief Minister ganv khou Ruangmei leader nunc team kan duak guang lana ai ni pari hei ra the. Ra twna, akamei rui sa e, uncle le, mei hei Taimei committee akha Ruangmei le, ganv lu ganv lu kasiamhmei committee naina, nang tuang pari hei Taimei nunc kani ralou o, twna kumna sa e. Heikumna ra ni ra bam kadi, kalam tu, Ruangmei lam hei Taimei ni thaymei tei, Ruangmei namdau rey de. Mei kandih tuang kaipouc hei Ruangmei ding e twmei tei. Taimei recognize sw dam e nai e. Kasa. Mathangc khou, Ruangmei tuang importance hei. Ruangmei guay thay kamei ge nai. Taimei khou ni ti thay kamei ge nai. Ruangmei importance hei. Ruangmei tuang land hei. Nagamei tribe pang khou. Dailimei land the. Ruangmei rui na occupy sw bammei land hei. Mei hei. Tamenglong hei. Zing padeih, phathumh, school na khat, square kilometer. Noney hei, zing khat phanei rui na, snai bu square kilometer. Mei tang project area Ramzai rui na, Kaikhammei Ruangmei nam tei. Tingpui rui thiang, mei phau. Guay ta square kilometer hei, Raumei khang. Phay charuk, phay pung, phay charuk nai. Hei guay hei, tin ri kai khou, Ruangmei kandih hei, square kilometer 6000 hian na nai e, Ruangmei kandih. Nagamei tribe pang khou, ram dailimei ni Ruangmei. Second hei, Ukhrul tei, Nagaland tu kalau, kalau, kalau na de. Kaniw khou, Peren district hei dai na e, ni hei, square kilometer sing nai e. Ruangmei khou, square kilometer 6000 hian na, nai nai ta de. Mei tuang land tu tei, resource peyna nai, Ruangmei kandih khou. Petrol hei, scientist nunc na, kaniw khou finding khou, tingkum phay padeih. Petrol tei zay bam, dai ngam na re, twmei report nai the. Mei tuang matang khou hei, America tuang state khat, Alaska ta bammei state ta, nangniw guay ni thay khang e. Kaniw, kandih khou, Alaska kandih khou, petrol mine tuang tei. Benefit hei, kalang man sing ti e. Hei kalang man sing ti nang tei, kaniw, constitution kasiam na na. Kaniw, Alaska Permanent Fund Corporation na, kasiam na na. Benefit hei tau, tau hei, lakh khat lising tam lu kanai bu hei, tingkum kum kalang man sing zan bam e. Kumna pa kaniw guangmei kalang bam kani, tingkum khat luk tang the, tei mi tuang benefit tei ti e. Hei ta kumna, Ruangmei kandih khou, petroleum, gas, mine, pat nimei hei, aniu arrange swna, kalang, kalang, tui khang benefit guang khang twmei Ruangmei na nunc rui na, mei khou prepare sw ni nai. Kummei ganv khou, aniu khang compulsory income khat rui nai tei, aniu kam gaymei, zat sw ni cho. Hei hei, aniu guay, mu mana mei lammei makhiat ni the. Hei ni ram mak ge, tau, Act East, Look East ta bammei, Congress ganv khou Look East na sw the, BJP government ganv khou Act East na sw the. Sei mak sw nuh tha. Oh, nuh mak ta de. Kumna, hei tuang guay tei India le, Manipur alammei tuang corridor hei. Corridor hei. ganv khou, taimei ta ni zuk zuk ni twna sa bam tuang e. Heikumna, Ruangmei tuang importance hei, land tuang importance, resource tuang importance, hei tang, maansei na tuang, zat achuk bang khou, kalam kalu gay niammei, kaphey kabai gay niammei, heikummei tuang importance hei, padikmei. Ruangmei territory khou, main river padeih kummei, Pin the, Alang the, Ahu the, Mapu the. Hei, mei tuang hei, min ta na nimei mei tuang gaymei hei. Mei tuang value hei ne, mei rammei tu thay bam the. Ruangmei tuang territory khou, mei tuang padeih tuang kummei value hei, mei rammei tu thayna mama bam the. Aniu mei tuang value hei, aniu si sw thay, sw thay mei lungc nai ni aniu bam. Lungcziu na lungc pi ganv nai ni. Hei hei, heikummei tuang important guay hei, aniu ni thay ni na the, mei rammei khou ni ti thay ni the. Thukna, taimei nunc ta ti thay ni the. Taimei hei, Ruangmei ta harou thau ni hei, Ruangmei tuang important hei, kaniw thaymei ganv khou, kaniw nrou thau ni, chakhwang sw thau ni. Hei zaeng khou rui aniu tuang important hei, Ruangmei na guay thay ni the, maruaina, Delhi khou bammei Ruangmei guay hei, mei hei, Ruangmei zat tuang dream the, Ruangmei zat tuang asset the. Delhi khou bammei nunc guay na Ruangmei tuang important hei, thay chuyna thay thau ganv khou, zat baihmei rui ni thay chuyna thay ni e. Thukmei thu, Kukimei, taimei rui, Ruangmei tuang importance hei thay dai. Kumna, aniu ni thay dai, twmei lam khou, dui na na, salou ni e. Nai the. Hei the sa gay lak the, topic the, kaganv nai the. Bai baihmei ni pey the nai e. Kumna, Delhi khou nangniw maansei tum ta ariu na khou, kumna ni, Ruangmei tuang important, Ruang, Naga, Meitei, Kuki tuang migration, hei lam na hei tu thay thay khang na, ai share swlou rei the. Tau tu topic khou ti guang khou, topic khou sa duai nau kani dai. Kumna, topic hei, building true leadership with integrity and patriotism. Mei hei, aniu nunc tu training tat mak khe, theory cham tat mak khe, kumna ki, humble experience from learning by doing. Aniu, ram thai mak si, zat tuang seba sw bam tuang. Leadership swmei twmei hei, Ravguangc taanv pang khou thukliangmei khat the. Ravguangc taanv taanvmei kasing gayna nai e. Kummei ki, zat ta katuang leadership swmei, lam lam khat khou leadership swmei twmei hei Ravguangc tuang taanv gayliangmei thukliangmei khat e. Mei hei thaymei nunc rui Ravguangc ta pingna kathau dai taimei ni. Hei zaeng khou rui na, true leadership tw bammei hei tabui thu rui guang nai. Mei lam hei tina kumna sharing sw zauc khou, reyliangmei khou vision hei clear sw tei, vision khou tei purpose tei clear sw tei, katuang vision khatni purpose tei, nang rui leader sw nimei tuang purpose tei nang clearly thay than chek ni nai. Mei rui thei, tu khou, mei tuang commitment ta, ai ni tan pat ni, twmei tuang tei, commitment tei kage nai e. Mei tuang commitment ni thanmei ganv khou, mei tuang purpose, nang tuang vision khou howlou kamei purpose tei, mei tuang tei, full dedication tii pun the na. Nang rui na full dedication tii pun ganv khou, mpangmei ni, chakmei ni, full dedication tii pun gay liangmei taanv taanc pat e. Ahei bam sini, half-hearted sw tei gay liangmei achieve sw ngam mak e. Mpang luang bam sini, fully dedicate sw pun ganv khou, gay liangmei tei achieve sw pu e. Hei zaeng rui, nang tuang purpose, nang rui identify swlou kamei purpose, khatni nang tuang commitment twn tei, nang tuang full dedication tii nina the. Kamei hei, kumna salou ni the. Mei tang ta hei, risk taking, leadership akhat swmei twmei hei, risk mak twna pu ke. Any purpose taanc de ganv khou, risk ni nai e. Mi risk ti hei, avoid swmei tei, kachakmei leader mak ke. Risk tei, risk tei face sw ngam khang prepare swna, risk tei face sw lana, kataanv tei accept sw khang karamhmei tei, mei tuang risk taking hei, leader nunc guay avoid sw ngam mak e. True leadership ta bam hei, any risk tei avoid sw rap, sw rap, sw rap tei true leadership ta bam e. Hei zaeng rui na, true leadership thu risk taking hei, katuang leadership lungc khou tei laa chuina laa ni nai. Mei tang hei, sacrifice spirit nai ni nai. Sacrifice spirit ta bam ni hei, mei hei nai thau ta nai thau, akhang gaeng nimei taanv hei nai bam the. Mei tei taanv tat ti tei thu, athau, atuang commitment, purpose twn tei thu, ho, kummei ganv khou, akhang gaeng hammei, anam khang gaeng hammei, akai khang gaeng hammei nai bam tei, ai mei tei taanv tat ti thu, ataanv tei ho ti ke, twna, akhang gaeng nimei tei sacrifice sw ngammei, mei tuang sacrifice sw ngammei spirit ta, mei tei naimei nunc ta, true leadership the. Kakhang gaengmei nai guang mak hei khou, kamei katuang commitment tiilou kanmei twn tei half-hearted sw, dedicate sw dat mana, kataanv tei tat kan ni tu tho, hei tei true leadership ta pu e. Hei zaeng rui na, sacrifice spirit twmei hei true leadership nunc ta kage nai the. Nang sacrifice swmei tei nang taanv tu khou nang taanv pat ni na. Ram thai mak sini ai, Zeliangrong president sw, UNC president sw, ho ho tuang sw twna, kumna, tingkum gaidau sw dat ganv khou, kaikhunc khang e, maan dai maan e, kailuang khatni maan dai maan e, thay mak tuang ram khe. Kailuang khou tei ai bamna ta tei tei gaeng nimei tuang pey nai the twmei tu, athau khou tei, ganlung nunc mak zaeng rui na taanv tat mei ganv khou, aniu kaikhunc khang, kailuang khang maan e tw nai. Kum bam sini mi tuang sacrifice spirit tei mak ti tho, tukumna zai khang ta ta ni na. Hei zaeng rui na, sacrifice spirit twmei hei most important. understanding. Mei tuang wisdom thu, kandih tuang university khou cham tow mak khe, high school khou cham tow mak khe, college khou cham tow mak khe. Ravguangc ta pingmei wisdom tw bammei hei, mei hei kaw liammei wisdom the. Mei wisdom tei naimei leader nunc guay tei kakandih tei lian cham ni, khuay taanv taanc lak e, changmei kha sw lak e, corruption sw lak e, kalam thu God fearing tuang wisdom tei kakhou nai the. Nchumhmei taanv kan the. Hei zaeng ruina, God fearing wisdom hei darkar nai lian the. Heikumna taanc bammei pang khou tei integrity naimei, integrity quality naimei maansei swmei tei, pat pat gut gut, sat pat sat gutmei maansei hamh mak. Meic guay ta ruina, hei ni, hei gay the, ding lou pat tuang tei, ding chuk chukmei, gay the, ta loumei tuang tei, sa kha, sa bai ta mak kha, khwan bai ta mak kha. Heikumna, nchumhmei gaymei luan khou tei, katuang principle naina bammei tei integrity naimei kaw the. Kumna any service khou integrity naimei tei maansei guay rui lum puni. Kamei tu latchang the, kamei tu sapat sagut mak ge, nchumhmei khou lung e, nchumhmei khou taanc e, twmei tuang meic guayna rui ni thay pat puni e. Heikummei tuang integrity naimei leadership tei kage nai e. Kumlana leadership tw bammei hei, any organization khou, any department khou leadership sw pui ganv khou, opposition, criticism, disagreement twmei hei nai puni e, twmei hei. Takumna ning e, it is a natural twmei ta ni nai. Hei tei thay mak ge thei, nang ta criticize sw khou, agay ta kan di thei, nang thow e ta mak the. Hei zaeng khou ruina, nang taanv khou tei agree sw makmei, criticize sw nimei, oppose sw nimei ni nai e. Kumna tei, it is a natural na ninglou na, nang taanv tei taanv chuina tang kha, karamhmei tei true leadership na hei nang the. Aniu thu, maansei ruina oppose sw ganv kalang ni na, ram khat sw ganv khou, liau the, twmei tuang hei tei kum nuh mak e. Hei hei, taanv kachuina khou de, nang kai khun khou, sini nang taanv lam khou, nang now rui ni, nang na rui ni criticize sw ni, oppose sw ni, career ni the na. Hei tei, it is a natural twmei khou tei, nang zat thay bam sw na. Kum tei tei, taanv tei success sw tei. Heikumna taanv tei taanv bammei ganv khou, thaylou tu nimei tuang lung, maansei nunc khou nai e. Thaylou tu ni nang rui taanv bammei, rui taanv bammei, sandui ting bammei, lak bammei tei, thaylou tu ni e, kandihmei rui. Kummei ki, thaylou makmei ganv khou, maansei nunc khou restless sw e. Restless sw mak kha. Aniu guay Christian na na the, Matthew chapter 6, verse 1 to 4 khou, heikumna, Poubauhmei Jisu rui chamlou e. Nang rui gay taanv taanc ganv khou, mei rui thaylou e ti thu, la kandihmei rui thaylou mak khou, aniu tu kumna console sw nei ti ganv khou, mei Matthew chapter 6, verse 1 to 4 hei pa mak ganv khou, aniu ta console sw e. O, maansei rui thayloumei ti thu, nang pu rui na thaylou puni. Hei rui tinimei tei, kasuan dai, maansei ta rui thayloumei suai kasuan, twna hylou the. Hei zaeng khou na leadership swmei ta bammei hei, Ravguangc tuang swan la khang, aniu, ai, taanc bammei hei akhang privilege the, twna ningna taanc khang e. Meic rui sw rau ganv khou liau nung lung mak ge, lungpuam nung lung mak ge, thaylou mak ge la twna nang restless sw bam nuh mak ge. Kummei tiki, ai privilege the ai taanc tow kum ya. Ai ti kum, kathumh nang ne kum, Maansei rui thayloumei tei thu, Ravguangc rui thaylou the, twna hylou the. Hei zaeng khou ruina, aniu leadership ta bammei hei, maansei rui thaylou makna ra mak khe. Mi rui how makmei Ravguangc ruina, kasuan daina tii nimei khang tei, hopeful swna aniu ta tan khang the, leadership swmei twmei hei. Heikumna, mei khou hei, thukmei, discipline twmei ni kage nai guang e. Discipline ta bammei hei, mei hei, maintain sw chuimei ganv khou, mei hei, hathau tei taanc chuina taanc de. Maansei nunc tuang confidence ni kumna ku ku e. Discipline hei, machang daihmei the, leadership khou. Discipline mak khe tu thu, gaymei leadership mak khe. Mei zaeng khou rui discipline ta bammei aniu khou, weapon daihmei the, twmei tei. Kumna salou ni the. Kham riakmei khou, ram guayna hei, maansei na khang, leadership khou weapon daic liakmei khou, patient, patient hei nai ni de. Meeting khou, kakhat ruina, hata hudai bam, ignore swna mei ti tei, hadaw makna, khaenglou lana, bam ni nai. Heikumna, agree to disagreement. Agree sw makmei tuang na chu nai guang ganv tei, ai agree sw thay khang kage nai. Kalam twmei kandih hei society hei kaza kaza ruina, kapu swmei society piak ruina, mei hei agree to disagreement, mei quality ni aniu khou kage nai e, salou ni the. Heikumna, item tu kai si, ai ki palou e, kum ke, item guay tei ai share sw lak khe. Kumna item asatna share swlou ni the. Nangniw rui ningmei chang ai sa tau, sa tanglou lak khe. Nangniw lungning tuang the. Kum sin tu, asatna saloumei tei, meic guayna kumna, diumei sw khou twna salou ni the. Meic guayna ta thungc ku the. Resource person ta talou pui ta, kumna tau, resource person ta thuanc kumei khatni chakhwang swmei lialoumei swna, RPD, RCPD committee biak thu ruina, thuanc kumei ta talou ni e, kaganv tei guang laalou thu volunteers khatni chairman, convener e.